Hnoi mbuo daaih maeqv ga'maeqc caux gaeqv fa'nyomv caux gaeqv guaa. Mienh muoz daaih mangc mbuo nyei ndeic naaiv. Naaiv zuangx ga'maeqc daaih, liuz zuangx guaa, zuangx fa'nyomv. Ih zanc nor ziouc gaeqv guaa. Gaeqv guaa mienh muoz daaih mangc oc. Caux mbuo mangc oc naaiv. Hnoi gaeqv guaa, gaeqv fa'nyomv. Haiz, Naaiv doz liuz mv muangx. Guaa naaiv, gaeqv guaa hnangv nor oc. Haa, meih mbuoqc nyei haaix? Hoic maaih mbuoqc nyei. Ndau doix ndau nzaaux, nzaaux guaa. gaeqv guaa. Guaa aqv, wuom hnangv nor naaiv hlo maaih faix maaih nzueic oc, mienh muoz. Ih jangx mangc aqv. Naaiv ih jangx gaeqv guaa wuom, ih zanc gaeqv guaa ben. Se ndongc naaiv camv. Gaax, ndorm deix. Ndau daaih gaeqv guaa, guaa ben ndui ndui, deix nzaaux dapv. Mienh muoz-doic, guaa ben yaac daaih zuoqc nzengc lorqc. Hlo yaac maaih, faix yaac maaih. Naaiv zuqc nzaaux nzengc nyei zeiv naaiv. Nzaaux nzengc nzueic nyei. Camv oc, naaiv maaih norm guaa, norm guaa wuom, norm guaa ben, guaa ben baeqc. Norm naaiv duqv wuov, norm baeqc nor duqv duqv. Mienh muoz-doic aac, buangv jui loh. Naaiv daaih ceix bouh duqv nyei fai? Mv duqv. Naaiv yie nor nor duqv jiez sin. Ui, nyei jienv. Dapv jienv. Dapv jienv maah. Gaeqv jienv. Gaeqv jienv. Gaeqv ziangx loh, mbuo nzuonx aqv, mienh muoz-doic aac. Mbuo dorh jienv nzuonx mingh, dorh mingh saau jienv laangz mingh loh. Mienh muoz-doic, ni mangc nyei ndeic, mv haih maaih nzong mv gaengh, kuv jangx zuangx jienv hnangv. Maiv hiuv zoux, weic taaih daaih guaih zoux exercise oc, mienh muoz. Zoux daaih mangc haaix nziaauc. Mienh muoz, hnangv deix mbuo loz-hnoi nor, mangc buatc kuh yiem nzauh, jaiv nzauh oc. Naaiv nduov bungx jienv wuom, wuom hnangv nor naaiv. Caux dauh naaic duqv ginv nyutc cuotv nyei nziouv loi. feix caux se nouh daaux nyutc ziux nzoih. Daaih taux zunh dauh ga'maeqc nyei ndeic oc, gaeqv loh guaax naaic maeqv maeqc oc, daaih wuic oc win. Mienh muoz-doic aac, dongh nqemh gan jienv caux jienv mangc nyei ndeic-dorn oc. Nyei ndeic-dorn hnangv nor naaiv. Ih hnoi nyutc jorm nyei oc mienh muoz. Baengh orn oc, mbuo buangh jiex mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh, zoux jaa buangh orqc. Dinh hnoi zoux daaih aengx buangh jiex. Laengz zingh mienh muoz bieqc mangc oc. Ih hnoi gaeqv Daaih maah, yietc jienv nzuonx loh. Nyei guaa naaiv, mietv daic loh. Huv, mienh muoz, oix zoux gong nyei mv baac maiv qaqv loh, gox daaih. Gox daaih liuz nor, nyiex jienv yietc norm fing duqv haiz hniev. Huin wuov bung deix yie mangc duqv buatc guaa, meih naaic yie hnangv mangc duqv buatc guaa. Maaih maengh wuov hmuangx nyei. Duqv. Bun daaih saah?